Pomoc, oni ma zabijajú. A som zabrali zase pri vode. Pomoc! Poďte sa ku mne niekto teleportovať. Prosím, pomôžte mi, lebo mám málo života. Jo. Zark, jdi domů, já portnu tady Erika, já jsem totiž tady něco našel. Dobre, ale nedávaj mi... Toto nedávaj, toto nejedz. Ale teď to je dobrý, teď jsem si to dal. To ťa zabíjí. Pojď sem, koukej, tady něco je. Toto je hrad? Já nevím. Hej. Podľa mňa to je asi hrad. Wow, Podľa mňa je to asi hrad. kde seš? Počkaj, ja som sa tu preplaval more. Chcel som to Tady, vidieť tady jsem druhý- udělal díru, pojď sem. Počkaj, tu je Zargin. Pojď. No. Tady pojď Pojď. za náma. A jdi tam dolů. První radši. Počkaj, ja som išiel na strechu. Hej, bacha, jsou tady nějaký babičky. Au, To sú čarodejnice. A ty jsou Au. hodní. au. Mě zabijou. Dávajte si pozor na čarodejnici, tie zabíjajú. Jo, já jsem je zabil. To som videl na vidko. Počkaj, vidím zajačikov. Kde jste? Ja som hore na streche. Jo, tak já jdu za tebou. Tam nemá zjedené. Jedz to do práce a No, dobre, večeru. dobre. A nie dobre. Hej, bacha, creepři. Počkaj, mne tu niekto hodí. Jo. Hádze, vieš? Hej, teď to odpalili creepři někde tady. Má sluchátko. A ty neštýmal. Samo to do obývačky. Počkaj. Veď máš toto. A ty neštýmal, ale ti zoberiem počítač. Oni to počujú. Nevadí, ale ja ti zoberiem počítač. Pozor, na mňa niekto útočí. Nepočuješ? Hej, já jsem tady za tebou. Pozor, po mne idú kripli. Ti pomůžu. Dobre. A čo má sluchátko, aby si nevyrušoval v obývačke? Počkajte. Jo. Hej, tady Tady mi nějaká dajte nejaké normálne jedlo. Lebo Ale, už som veľmi hladný. Hela. Počkej, Jona. Počkej. Nie, máme tu meduzy. Meduzy. Dúfam, že to je dobré mesko. No konečne. Dík. Tady máš když tak ode mě brambory. Jo, a ještě brambory, ty přidávají dost. Dobre. Mám dostatok Pojď jedla. sem. Pojďte sem. Dobre. Jo. A mám ísť dole? Jo. Hej, kto to urobil? Do pytle, tady se něco... Hej, tady něco vybouchlo. Co? Hej, ja viem, to asi je magia. Tam nemůže nic vybouchnout. Co to bylo? Ja neviem, mne to vybuchlo hneď za No nic. hrotom. Niekto mi tu Každopádne- dá vodu, ja sa topím. Ja, ide ďalšia voda. Počkaj, ja... Hej, babička nějaká. A to je čarodejnica! Ja jej robím magiu! Tak já ji tady zaliju lávou. Pomoc, ona má magiu! Jo, já hořím. Prečo ste to dali s magiou? Tento server? Ta babička neumře? Au? Neviem, ale mňa to zabíja. Mně se ta babička zdá třeba milá. Je milá možno pre teba. Mňa asi Hej, ale zabije. ona po mně nejde. Mňa zabije. Hej, mám tady A nějaký dobré. levely. Dobre, ja už som teraz... Už ste ju zabili? Já jsem jí zabil. Dobre, už ma nechá. Dobre, Jsem dobrý, už mám že iba... jo? 2 srdiečka som mal, musel som sa skryť. Ona používa magiu, na tých si dávajte pozor. Jo. Hej, Na já tady magii. nechám odbouchnout TNTčko. Ale vy ste tu čo pridali za magiu? Co? Prečo ste tu pridali aj magiu? Já nevím. To jsme nepřidali, to je normální. A zase nejaká čarodejnica. Hej, bacha, tam jdu dole bouchne TNTčko. Dobrý. Ale mňa To zase nebyl. niekto už zabíjal. Ne, to není blízko domu, to je dost daleko. Je to... Ja Už mám Hej, bacha, prekliaté tie creepsy. zemiaky. Bacha, creeper. Jo, Aha. já jsem ale umřel. To je magia, pozor za tebou. Kryjem ťa. Pomoz mi, Polos, já mám málo hápek. Dobre, pozor, ujdi. Ty kokos. Pozor.
Bacha, pryč vodom, ať nám ho neodpálej. Ja som videl, to bol asi niekto... Ja mám Pomoc, tady mňa zabili. Mám tady vajíčko od slepice, jestli chceš. Teleportujte ma, Jo. rýchlo. Ale nie, niekto má vajíčko také červené alebo také zelené majte. Ne? Tady máš ty vajíčka. Počkaj, jak to je? Aha, Ještě dobre. tady teda, ještě nějaký mám, jestli chceš. Aké Jsem měl v ukáž? ruce. Lebo niektoré vajíčka majú napríklad v kreatívu, keď si pozriete, a niektoré vajíčka sú toto, že kripli alebo takí zlí zombici alebo niečo také. Pomoc, niekto ma zapalil. Tyjo, jak za... Ty krásu, tady čarodejnice, ona tady udělala lávu. Tu plávať v lave Erik sa pokúšal plávať v lave. Teleportnite ma niekto rýchlo. Jo, Aj on to bral, hej, on mi to zobral. on ti to vrátí. Zargi. Bacha, babičky. Pomoc! A, Ja utekám, Jahed, utekajte. tady máš ty věci. Jaký jsi měl věci? Rýchlo, dobre, šíp, brnko, pomoc. Mňa to asi baglo, čo, ja som vyletel. Aha, zabijem ju. Creeper. Ja idem zo spodu. Pozor, oni na mňa mieria. Jedna babička, dobre, jednu babičku mám. Tady To máš zabil nějaký druhou. legíny. Dobre. Počkaj, ja mám 2 leginy. Jedna leginy mi netreba. Jo. Kto chce leginy zo zlata? Pomoc! Niekto do mňa niečo hodil. Hej, pojďte domů se schovat. Myslíš, že tam neprídu čarodejci? Pomoc! Ne, Dobre. já tady Kto chce dojám, toto? No, zoberte si tady toto. dojám tu podlahu. Jo. Tak. Ja sa tu skriem. Jo, a ja počkej, na- tak to já to schovám do čestky. Tady mám ještě nějaký zlatý jabka, když tak navíc. Ja idem vonku zabiť jedného kripla. Jo. Pomoc! Tu zase na mňa niekto útočí. Hej, bacha, creeper tam vzadu. Ja viem, ale niekto zase na mňa útočí. On ma nenechá. Babička za tebou. Pomoc! Tam ma na mňa útočí. Jo, Koľko ste tu dali tých babičiek? zachránil jsem tě. Proste po mne je tu milión babičiek. Ja nemám... Ja Je to idem rýchlo nějaký do domček. lektvar, hele, jestli chceš. Dajte mi nejaké mesko. Rýchlo. O chnivzdornost. Na, Kto má? pojď Dneska. sem. Ale nie, ja tam nemôžem. Poď sem, Luka. Mne tu babičky zabíjajú, že mám iba Ona polku tu žádná života. není, já jsem je zabil. Dobre, ale i vonku ja už nejdem. Pojď, tady máš lektvar. Je. Poď, Na, Luka. Ja už vonku nejdem. na. Počkaj, jed. Ja mám... Ešte minútu mám jed a ohňozdvornosť mám 2 minúty a 40 sekúnd ešte. Mám nejakú ohňovzdornosť, takže ma nebudú asi vedieť zabiť. Ale mám nejaký jed, takže ja vonku ešte 2 minúty nemôžem ísť vonku. Pomoc! Zase je tu niekto po mne ide. Dobre, ja mám u seba jed, takže... Čo to bolo? Ne! To čo bolo? Co se stalo? Neviem, mňa to hodilo niekde ku kriplom. A som zabitý. Hej, no jo. Kámo, já tě vidím, tady jsi byl. Krás.